Oui, Ashida Madam. Je suis bien sûr pour vous. Sus, pois, je suis bien sûr pour vous. Qu'est-ce que vous Ой, ұлаға, кәсәр білән дүлхұмар мұ бүген біздегі нұрыс сәнет қалдыңызға өзінің күңіл соғылған елік кепті. Ондақта әріміз қызғыл алқышлерімізді атлан тіл тәрбиелеш мәркізіндегі дүлхұмар әркен. Кәсәр қамалыдыны қош кішілік ұсы бойына беріш тәкіп қыса, мәрхәмәр! Thank you.